wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 8, mwei wa kelĩ, mwaka wa 2026. Atongoi me kĩvathũkany'o evo wa Wiper Democratic Party leader Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, seneta wa Makueni Daniel Manzo, katĩ wa angĩ nĩmatwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kũneenany'a na Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza Washington DC, vala meũneenany'asya mwĩkalo wa ũsũvĩĩku, maũndũ ma ũkwati woo na wĩa mũnene ũla nthĩ isu sya nza syĩthĩĩtwe iitethya kwaka nthĩ ya Kenya. Kalonzo nĩwamakathĩĩa Akenya aya kwa kĩthito kingĩ kĩla methĩĩtwe mayonany'a kũkwata mbau nthĩ ya Kenya kĩ-ũkwati, aimatha kũkitanĩa vyũ na myamũlo ĩla ĩkũmasũvĩaa yĩla me nthĩ sya nza. Today, over 4 million Kenyans in the diaspora contribute more than, will you believe it, 1.1 trillion shillings annually in remittances. That is more than what Kenya earns from tea, from tourism, and coffee combined. These are not just transfers of money. This is nation building. In just the last 2 years alone, over 400,000 Kenyans left home seeking opportunities abroad. Your sacrifices fuel our economy, but they also come at a personal cost. Tonight, I want to hear from you. What hurdles do you face sending money home securely and affordably? What barriers stop you from investing confidently in Kenya? Under our leadership, or shall I say my leadership, no Kenyan should leave home seeking opportunity and end up unprotected in a foreign land, or worse, in a foreign war. If, you know, the people in diaspora are more than 5 million. So number one, if you register as voters and you help people register at home, it will be a big impact. And secondly, 5 million people, if they raise just $1, that's $5 million. If they raise 10, just one person, $10. And even what she was saying of a $100, it works to 65 billion shillings. That's more than enough to send Kasongo home. It will make sure that there is no voter stealing. It will make sure that, one of the things we want to make sure is that they cannot steal the vote. And the best way to make sure a vote is not stolen is mobilize the people so much that they vote overwhelmingly. When he said he will win with 3 million, I went on television and said, "No way, he will lose with 3 million." And many Kenyans agreed with me. But then I've just come to say that it's important that even when we are out here, that we feel for our country. Yes. And when you feel for your country, then you also want to have the right leadership in that country. That's true. So today I just want to ask, what kind of leader do we require as a country so that we can move forward? Because, you know, all of you are saying Kenya is headed in the wrong direction. And I want to just venture and say it's only one thing that you require, and that is God. Yes. And so if you have a God-fearing leader, then you already have the problem sorted out. Yes. And I want to say that I have identified one such leader. And let me just begin by saying the reason His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka is here in the US was actually to come for the national prayer breakfast. That already shows that this is a man that understands the fear of God. Yes, true. Now, what happens when a leader is God-fearing? There are several things that you notice. One, there will not be lying. Yeah, that's simple. Yes. There will not be lying. You know the kind of regime we have back home, the kind of lies that we got. That's true. Mama Mboga was to come from selling mboga and to have a supermarket. Yeah. Boda bodas were to buy matatus. They are still out there selling mboga and riding bodas. Nothing has changed. So we need a leader that will not cheat us. One term. One term. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Okiya Wambua nĩwamũweta Mũsumbĩ William Ruto ta mũsumbĩ wa term ũmwe kwa kwĩthĩwa anangĩte maũndũ maingĩ Kenya ta ũiiti na kĩsomo. Aineenea syathĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o sya mathiko kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Kĩo nĩwasya wĩkwatyo wa ene nthĩ wĩ o ngalĩkonĩ ya ũlei na ĩkanisa, aimenda ene nthĩ kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũalyũla ũtongoi wa Kenya na kũsakũa atongoi aĩlu. Mawĩkwatyo maitũ yu Kenya vala tũvikĩte, mawĩkwatyo maitũ labda nĩ masukulu ma makanisa na sivitalĩ sya makanisa. Yu vaa vangĩ vo? Vo vai story. Si ndio? Na ndio sisi mkisikia tukiwa kule tunasema hivi, na hatuogopi. Yaani, nyie ona nĩsĩ ng'ai. We, vatiele mwaka ũmwe na myei thanthatũ. We, rekei twĩyũmĩĩsye itwe. Rekei twĩyũmĩĩsye itũvika. Kĩla ndesĩ nĩ, twĩvika kũu ĩ, ĩ Kenya ĩkethwa kw'o ĩ, kana ĩkethwa yathoisw'e. Lakini tutang'ang'ana tu, tutang'ang'ana tu. But one thing we have to assure people, and I have to say this, nĩ kuona mũsyĩ. Nĩ kana there is a determination across this country. Kana mũndũ wetwa William Samoei wa Ruto is a one-term president. Kwa sababu he has messed up everything, including our education, our health, our environment. They have stolen all the money that there is to be stolen. Ameua watoto wetu. You know, that's even the most difficult thing to deal with. There is no way we can change leadership if we don't have votes. Vate kura, ona twaneena ata, twamba kũsenzya ũtongoi. Twose kura, nĩtwĩsĩ nesa ki kana ona ithyĩ ila ingĩ nĩsyo kũneenea sya kũu kwitũ mũsyĩ ĩtina. Mũnene witũ, mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka, nũkwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. Na ala twĩkalaa namo siasanĩ sya national nĩtwĩsĩ kana andũ ala angĩ onthe, kwambĩĩa Gachagua, kũvika JB Muturi, kũvika Matiang'i, kũvika andũ asu onthe, asu nĩmetĩkĩlĩe kana nũkenda kũsupport Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Inyw'ĩ andũ ma Kitui mwĩasya ata? Twĩ vau. Vailĩ tu? Twĩ vau. Ĩndĩ mũmanye kwa kũneena tũitonya. And that is why twakomana na andũ asu, the biggest challenge motũnenga nĩ ithyĩ nĩtũmũetee milioni 5. Ithyĩ nĩtũmũetee milioni 3. Ithyĩ nĩtũmũetee milioni 2. Inyw'ĩ Akamba mwĩna milioni syana ata? Sawa sawa, andũ maitũ? Tumwalũkĩei twambĩa mass registration, twose kura, ona teka maũndũ ala angĩ, tũnyuve Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, atandĩthya anini mbee wa 100 kuma kũũya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendeeie kũtalany'a wasyo ĩtina wa mwaki kũvutha ivanda syoo ũtukũnĩ wa ĩyoo. Atandĩthya aya nĩmamũtũla mũtĩ mũyũmbe woo Simon Kĩng'ara, mayasya kana athũkũmi make nĩmanonekie sokonĩ ũsu masaa mavũthũ mbee wa mwaki ũsu kwambĩlĩĩlya. Amwe ma atandĩthya mayoneka na kĩĩo kingĩ kumana na wasyo ũla ũmakĩtĩkĩie. Nĩmasya kana ĩvindanĩ ĩvĩtu mũyũmbe ũsu nĩwamatavisye mevetange ivanda syoo nĩ kana vakwatĩkane mwanya wa kwakwa kĩsese kya Huduma Center, ĩndĩ malea kwĩvetanga maikũlya matetheew'e nĩ ngavana Wamatangi nĩ kana mambe kwaĩlya viasala syoo, ĩndĩ kĩĩ kĩtethĩĩtwe mwaki wavutha ivanda syoo. Hiyo mahali anataka mahali ya hii nini, parking. Tukashindwa, parking inaweza fanya nyumba ya nini, nyuma ya nyumba. Akasema anataka gate. Tukashindwa tena gate. Sasa anataka tuende wapi? Na ni yeye amekuja kutunyanyasa. Juu kama ingekuwa Huduma Center, Huduma Center ni kitu kubwa inafaa ijengwe na huko. Na hii space ni kubwa. Sijui nini anatuuliza. Sasa tumechomewa kila kitu, hatuna kila kitu, hatuna kitu, sijui tutaenda wapi, sijui tutafanya nini. Maroni imejaa, sasa hatujui tunaenda wapi. Nimeambia Mungu amuone. Sijui ni mtu wa aina gani. Nimeenda hasara ya 200,000. Ninauzanga maguo. Saa 5 na 54 ndio niliwaona moto kitu saa 9, yeah, hapo hivyo ikaaka. Kwa saa 5 na 54 ndio niliwaona moto kitu saa 9, Yeah, hapo hivyo ikaaka. Ndio saa nilitolewa huko Corner Chips penye niliwaonea, ndio nilitolewa na gas ililipuka, ikaruka, ikakuja kaanguka kwa barabara. Hiyo ndio ilinileta hapa. Jana walikuja, mtu mwenye ako hapa mnono alikuja akasema, "Nataka namba ya mandefu mwenye hii store." Nikamuonyesha ndio hizo. Baadaye akaleta report ingine, from Monday watabomolewa hapa. Leo wakakuja saa 8. Wakikuja wakiwa na mapikipiki, gari iko nyuma. Wote wakakuja hapa mahali niko. Wakanirusha mguu, wakichomea hapa watu wote mzigo. Nikamwomba, "Mnipe wasa dakika 5 nitoe vitu za watu." Hata mimi wananitupa. Na nikamuita wasaja zangu zenye tulikuwa nao, wakakuja. Tukakimbia juu wote wamekuja na wote wanatupa mawe na mimi ni peke yangu. Mambo imefanyika hapa ni kutorokelezea tu watu na moto. Na it is very sad kama tumefika hapa kama Kenya, ati watu, ati tuko na leadership ya hii nchi, ati the only thing wananchi ama wenye wako kwa power wanaweza fanya ni, na si wote, ni wachache wenye wako na hiyo tabia, ati ni kuja tu kunyanyasa watu wa nini, watu wa chini kabisa. Tunaomba hivi, hata kama alikuwa na mpango gani hapa, solution haikuwa kuchoma maduka za watu. Solution King'ara haikuwa kuchoma duka za watu. Kwanza mimi umenichomea duka yangu na nimechukua mpaka loan. King'ara, kwani huruma ilienda wapi King'ara? Kwani hujui Mungu King'ara? Huruma ilienda wapi? Solution haikuwa kuchoma watu. Ulisema unakuja mkutano. Kwa nini ungekuja useme venye unataka? Hata kama ni hiyo jana, that is Saturday. Kwa nini King'ara ungekuja jana Saturday useme, "By leo nataka muondoe vitu," kuliko kuchomea watu vitu? MCA wa Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau Lucky, nĩwenda maovisa ma volisi kũthiũũka masoko kĩvathũkany'o Matungulu na kũkunĩkĩla nguthu sya amũika ala mamandĩkĩte masokonĩ matena ũndũ wa kwĩka. Nĩwaweta kana no nginya maovisa ma volisi mavulane na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ na kũmanya mathĩna ala mevo vate kũleelwa ũthũkũminĩ woo. Zile market ziko na open fields around. Hapa Tala tunajua nyuma kule Silanga. Nguluni mnajua pande ya nyuma. Na kasi msiongee sababu uko hapa. Lakini si nimeongea. Nguluni pande ya nyuma, tafadhali, hiyo area ni mbaya. Madam OCS, kuja Nguluni pande ya nyuma. Ni watoto wetu. And actually, it pains me because I live there. And that is my main route. Hiyo unasema wanakaanga chini hapo. It is not practical hapo Nguluni. Tafadhali kujeni mtusaidie. Lakini tusaidie tuongezee maaskari ndio effective security iweze kutufikia. Otherwise, above everything, personally and on behalf of Matungulu West residents, nashukuru kwa ile kazi polisi wanafanya. Na we promise you, kokote tunaenda, tutaeneza injili ya kwamba polisi akionekana, polisi apewe support. Polisi akionekana, polisi asalimiwe. Na si ile salamu ya watu ya university, salamu friendly. Kwa hivyo, kujeni village, hata nyinyi mwache kukua town. Mkikuwa off, wacheni kushinda town. Ingieni kwa village. Ndio tuweze kuintermingle, tuweze kuwa free. Ile ya mwisho niseme, nimesikia kuna discipline officer. And I give you an accolade sababu hata wewe umepiga uniform. Inamaanisha kweli ya discipline officer. Hakuna kitu uuma. Kusema ukweli, hakuna kitu uuma, hata kama askari ako off. Na ninajua huyu ni askari. Unakutana naye anastagger. Na anastagger mchana. Hiyo kitu uuma sana. Tafadhali, sitaki kusema mheshimu, but it is also good to respect your institution. 'Cause sisi Wakamba tunasemanga, "Ngii ĩmwe yawasya ng'ombe nima." Kwa those arbitrators of law, wamejua hapa hakuna kazi. Naweza kusema ni asante sana kwa nyinyi, sababu mnatusaidia ku make our trading environment safe. Na mzee wa OCPD, asante kwa kuchukua simu. Madam OCS, unachukuanga simu rahisi. na hivyo tunajuanga service iko sawa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. Osa kalamu yu ũmake kalenda kaku. Mwei wa kelĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9, tũketha tũiitia Makĩndũ, Savannah Hotel, na ũnĩ wake wa matukũ 10, tũyĩamũkĩa machinery, vala tũketha tũiitia kanisanĩ wa Baptist Church. Tũkaminũkĩlĩĩlya ndambũka yitũ ya Makueni Kibwezi, vala wakatano wa matukũ 13, tũketha tũiitia otelinĩ wa Kibwezi East View. Na ĩndĩ kyumwa kyu kĩatĩĩe, tũitambũka kauntinĩ ya Kitui, vala wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũiitia Mwingĩ, otelinĩ wa Jamliz, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake, wakana wa matukũ 19, tũiamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vaiĩ kwĩkala na kyalya. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833, kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0723205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Red Cam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wathanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel, kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wathanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũseũvya ngwatanĩo syoo mbene nthĩ yonthe sya kũmantha ũsũngĩo wa maũndũ ala meũmanyamasya mbee wa kwĩsa kũmavikya kwĩ atongoi moo. Ĩwetwa ta nzĩa ĩla ya mĩtũkĩ na nzeo ya kũthĩnĩkĩa mathĩna aya. Ndeto ii ineeneiwe kyathĩnĩ kya kwambĩlĩĩlya ũseũvya wa ngwatanĩo ya kĩlio mbunge kya Embakasi ya ĩũlũ kya kwosany'a mawoni na kũtũmany'a mũuo kĩla kyatongoew'a nĩ Thomas Bett, Deputy County Commissioner wa Embakasi North. Ekali aya nĩmathana kũthũkũma kwa vakuvĩ kũalyũla maũndũ mana ala methĩĩtwe maiwetanĩw'a na kĩsio kĩĩ vamwe na kũtetheesya ĩngĩ kũvikĩĩa mwolooto wa mũuo. Hapo zamani mbele kidogo kumekuwa na shida ya kutoaminiana, lakini tangu tulipoanzisha mchakato wa kuhusisha wananchi katika kumanage mambo ya usalama, kumekuwa na improvement sana sana, because we have engaged all of us, because security is a multi-agency approach. It is not one person's work. We all work together, those who are the elected leaders, the residents, or those of us in the security sector. We need all these players together. Tunajaribu kadiri tuwezavyo kuhakikisha kwamba vijana wetu wamejiepusha na mambo ya mihadarati, ubugiaji pombe haramu ambao kidogo kuna wagemaji wengi, tunapambana na wao. Tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tunawafuatilia wale ambao tumewashika, tunawashtaki, hata ile vifaa ambao wanatumia tunahakikisha kwamba tumekabiliana nayo vizuri. Vijana wetu tunawaomba wajihusishe na shughuli nyingi, ndio maana serikali imekuja na mikakati mingi. Tuko na vijana ambao wanafanya climate works, wanapata pato lao la kila siku, tumewaondoa kwa hiyo shida. Tuko na vijana ambao pia wamefaidika na Nyota, waanzishe biashara ili waweze kujiinua, wasijiingize kwa mambo ya mihadarati na uhalifu. Kwanza hii January tumekuwa na shida ya masomo, education. I think as a resident association we have to lobby, hata sisi tuwe na education fund, education kitty kwa association, so that the very vulnerable amongst us, kwa hawa watoto wanaenda shule, tusiwachie DCC kila saa. Ofisi ya DCC, yes, iko na hiyo authority, but us, wale watu vulnerable, mtoto ameitwa Alliance, kwa sababu DCC tunajua atakuwa na capacity ya kumpeleka Dandora Secondary, but as an association, hizo ndio vitu tunaweza fanya. Sewer system, water, we can even talk about this garbage. The information ambazo zinatoka kwa takataka ni sijui mtu amelipa 100 million, sijui inatengenezwa stima. I think as association we must come in strongly and give our voice on that. With us kama leaders, you know, leaders, for in security matters we are snitches. We must tell the government what is happening on the ground. And we must sensitize the people. Wewe ukiona mtu anachukua kifuniko ya sewage, mtu anachukua kifuniko ya sewage, speak out, kataa, si ni nani, report. Report, huyo mtu achukuliwe. The people must be sensitized to talk about matters security. In fact, by the way, hii December, we had very good holidays kwa sababu the security sector na sisi tulikuwa tunawaambia hapa kuna shida, the hotspots na nini. And I think that is the one of the core values za Residents Association.